amado hermano, por favor ocupe su lugar. My beloved brethren, please take your seat. Estas últimas 6 semanas hemos estado hablando acerca de nuestro Maestro, el Señor Jesucristo. These couple of weeks we've been speaking over our Lord and Savior, Jesus Christ. Y el propósito es, como siempre, conocer mejor a nuestro Señor, And the purpose is, yes, without a doubt, to know more, better our Master, para que seamos buenos imitadores de Él. so that we may become good imitators of Him. El apóstol Pablo dijo en primera carta a los Corintios en su capítulo número 11, The Apostle Paul said within the first letter of Corinthians chapter 11, sed imitadores de mí Be ye followers of me, como yo de Cristo. as I am of Christ. El apóstol Pablo pudo conocer profundamente a Cristo. Now the Apostle Paul could know Jesus Christ profoundly, Así que él se atrevía a decir, sean imitadores así como yo lo he hecho. so he would dare himself to say, Be ye imitators of me, as I am of Christ. Pero así como Pablo tuvo un conocimiento profundo del Señor Jesucristo, But just as Paul had a profound knowledge, understanding of Jesus Christ, nosotros de la misma manera tenemos que conocerle mejor. we in the same should also know him better. Como lo hemos visto, As we have seen, cada religión, every religion, cada movimiento, every movement, cada persona every person suele crear su propio Señor Jesús. is accustomed to create their own Lord and Savior Jesus A la manera que le convenga. in the way that benefits them. Pero hay un solo Jesucristo, But there is a one only Jesus Christ, el que está en la palabra del Señor. the one that is found in the word of the Lord. Y hemos visto And we have seen que toda la Escritura nos habla acerca de la venida del Mesías. that all of the scripture speaks to us over the coming of the Messiah, Hablando de los primeros escritos del Antiguo Testamento, writing and referring to the first scriptures found in the Old Testament. los primeros 5 libros de Moisés nos hablaban acerca del Mesías. The first 5 books of Moses speak to us in reference to the Messiah. Los libros históricos, The historical books, los libros poéticos, poetic los books, profetas mayores y menores, the major prophets or the minor cada prophets. uno de ellos nos hablaba acerca de que vendría un Mesías. Each and every single one of them spoke to us that a Messiah would come. Pero nos damos cuenta que los evangelios, But we know that the gospel, que son el cumplimiento, that are the fulfillment, nos hablan muy específicamente de cómo Él se movió sobre la tierra. speaks to us specifically of how he moved throughout the earth. ¿Qué es lo que realizó? And what was it that he realized? Ya hemos visto And we've seen los eventos que ocurrieron antes de que Jesús viniese. the events that occurred before Jesus Christ came. Mencionamos que se rompió ese silencio de 400 años con el anuncio de Juan el Bautista. We mentioned that the silence broke after 400 years of the birth of John the Baptist. Y 6 meses después de haber anunciado el nacimiento de Juan el Bautista, And 6 months after announcing the birth of John the Baptist, es anunciado la venida del Mesías. it's announced the coming of the Messiah. Hemos mirado un poquito We've seen a little bit qué es lo que sucedió antes de su venida, of what happened before his coming, los eventos que ocurrieron en su venida, the events that occurred in his coming, en su nacimiento, in his birth, y los eventos que ocurrieron rápidamente después de su nacimiento. also in the events that came quickly in his birth. Hemos visto también We've also seen as well que Jesús fue llevado a Egipto that Jesus was taken to Egypt para que se cumpliese la palabra que se dijo, so that the word would be fulfilled that was said, que de Egipto sería llamado su hijo. that out of Egypt would be called his name. La semana pasada And last week, estuvimos mirando aquella ocasión que Jesús a los 12 años we were seeing that occasion of Jesus at 12 years of age fue al templo went to the temple y cómo había él crecido and how he had grown durante estos años. within these years. Miramos que él creció, We see that he grew, que se fortaleció en espíritu that he fortified himself in spirit y que fue lleno de sabiduría. and was filled with wisdom. Y vimos el resultado de esto. And we saw the result of Cuando this. él llegó y estuvo ahí en el templo, When he arrived and he was in the temple, toda la gente que lo escuchaba hablar, every person that would see him speak que había quedado impactada de su conocimiento. and hear him speak was impacted of what he had wrought. Y para ellos a temprana edad. And for them at a very young age, Es que, amado hermano, la edad sí es importante en algunos casos. it's because, loving brethren, age is important in certain cases.
Pero si nos disponemos a servir al Señor, But if we're willing to serve the Lord, si permitimos que el Señor trabaje en nosotros, if we allow ourselves to be worked upon by the Lord, la edad no tiene tanta importancia, age does not have so much importance. porque el Señor nos puede usar. Because the Lord can use Puede us. usar a un joven para hablarnos, Can use a youth to speak to us. puede usar a un adulto para hablarnos, Can use an adult to speak to us. puede hablar a través de una persona de la tercera edad. Can speak to us a person of third age. Algunos dicen, soy demasiado joven para servir al Some Señor. people say, I'm too young to serve the Lord. Otros dicen, pues yo quisiera ser un poco más maduro. Or others say, I wish I was a little bit more mature. Otros dicen, no, yo ya soy demasiado mayor como para servir. And others say, oh, I'm too old to serve. Nadie es demasiado mayor para servir. Nobody is too old to serve. Recuérdense, Moisés a los 80 años empezaba a guiar todo un pueblo. Remember, Moses at 80 years of age began to lead a group of people. Solo está disponernos. It's just about being willing to do Y so. es lo que vimos la semana pasada. And what we saw last week. Ahora yo quisiera que miremos Now I'd love for us to see un evento que nos puede beneficiar a nosotros. an event that can benefit us. Porque podemos aprender de este evento. Because we can learn from this event. Me gustaría que vaya conmigo I'd like for you to join me a Marcos en su capítulo número 1. in Mark chapter 1. Recuérdense lo que hemos estado mirando Remember what we have been seeing estas últimas semanas. within these last weeks. Solo ha envuelto a las lecturas de Mateo y Lucas. Has only involved and surrounded the scripture of Matthew and Luke. Pero aquí vamos a mirar cómo Marcos nos empieza a hablar acerca de nuestro Señor y Salvador. But we're going to see how Mark begins to speak to us about our Lord and Savior. Y aquí miramos el inicio del ministerio de Juan el Bautista. And here we see the beginning, the initiation of John the Baptist in his ministry. Y cómo Juan el Bautista había sido enviado And how John the Baptist was sent para preparar el camino de nuestro Señor Jesucristo. to prepare the way of our Lord and Savior Jesus Christ. Marcos capítulo número 1, voy a leer el versículo 2. Mark chapter 1 verse 2 says, Como está escrito en Isaías, el profeta, he aquí yo envío mi mensajero delante de tu faz, el cual preparará tu camino delante de ti. Voz del que clama en el desierto, preparad el camino del Señor, enderezad sus sendas. As it is written in the prophets, Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. The voice of the one crying in the wilderness, Prepare ye the way of the Lord, make his path straight. Vemos que Juan el Bautista es enviado We see that John the Baptist is sent después de una preparación muy pesada que tuvo. as after an intense training that he had to go through. Y Lucas nos muestra en el capítulo número 3, And Luke tells us in chapter 3, o nos pone una línea como de tiempo para hablarnos de cuándo inició el ministerio de Juan. or it creates to us and places a line for us in when John began his ministry. Estoy en el capítulo 3 de Lucas, en el versículo número 1. And I'm found in Luke chapter 3, verse 1. Dice, en el año 15 del imperio de Tiberio César, siendo gobernador de Judea Poncio Pilato, Herodes, el tetrarca de Galilea, y su hermano Felipe, tetrarca de Iturea y de la provincia de Traconite, y Isanías, tetrarca de Abilinia, siendo sumo sacerdote Anás y Caifás, vino palabra de Dios a Juan, hijo de Zacarías, en el desierto. Now, in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, Pontius Pilate, being the governor of Judea, and Herod being the trenches of Galilee, and his brother Philip the trenches of Iturea, and of the reign of Sadducee and Lyonnese, the trenches of Albania, Annas and Calvinus, being the high priest, the word of God came unto John, the son of Zacharias, in the wilderness. Quiero que nos enfoquemos en la última frase que podemos mirar. And I want us to pay close attention into what is said here. Dice que vino palabra de Jehová
de Dios a Juan. It says that came word of Jehovah unto John. Vemos el llamado And we see here the calling. a iniciar este ministerio por el cual había sido estado preparándose. And where it says that he begins his initiation in the preparation of the ministry. Ahora, ¿cuál era su mensaje? Now, what was the message? Básicamente diciendo el tiempo del Mesías está aquí. Basically saying the time of the Messiah is here. Tenía un mensaje de arrepentimiento. He had a message of repentance. Aquí en Lucas, en su capítulo número 3, And here in Luke, it tells us something very significant. del versículo 7 en adelante, From chapter 3, verse 7 and on forward, nos describe un poco el ministerio de Juan el Bautista. it speaks to us a little bit about the ministry of John the Baptist. Usted podrá mirar en el versículo 7 And you may see in verse 7 cómo confrontaba al pecado y a la hipocresía. how it confronts hypocrisy and sin. También miramos del versículo 10 en adelante And we see from verse 10 and on forward cómo daba consejos a aquellos que le preguntaban cómo poder alinearse a la voluntad de Dios. how it gave advice of how to align ourselves to the will of God Sobre la honradez y la rectitud. over sovereignty and righteousness. Pero ya del versículo 15 al 17 But there from verse 15 and on forward to verse 17, menciona la venida de nuestro Señor Jesucristo. it is announced the coming of our Messiah. Y hablaba otras cosas también, And it also included other things as well, de acuerdo a lo que nos dice el versículo 18 que voy a leer. according to verse 18, which I'm going to be reading. Dice, con estas y otras muchas exhortaciones anunciaba las buenas nuevas al pueblo. And many other things in his exhortation preached he unto the people. Ya hemos hablado un poco de esto, We read a little bit about this, que a muchos les encanta mencionar a Juan el Bautista como la figura a imitar en la manera de predicar. that many people like to imitate John the Baptist in the way in which he preached. Y sobre todo cuando él les decía generación de víboras. And overall, when he would say generation of snakes. A algunas personas les encanta predicar de esta manera. Some people enjoy to preach in such a manner. Pero, amado hermano, la forma de predicar de Juan, But loving brethren, the format of how John would preach, a pesar de que pudiera oírse fuerte la palabra, despite the word could sound very hard, lo hacía con amor, he would do it with porque love, amaba al pueblo. because he would love the people. No se trata de gritar a una persona para ofenderla. It's not about yelling at a person to offend the Si person. a veces levantamos la voz, If sometimes we lift up our voice, tenemos que hacerlo llenos de amor, we must do it with love, para que la gente reaccione, so that people may react, no para lastimar. not to harm. Y Jesús lo hizo en muchas ocasiones. Jesus did it within many occasions. Llegó a levantar la voz, He had to pick up his voice. llegó a incluso a hacer un azote para golpear a algunas personas. He got to even create a tool to harm people or to discipline people. Pero siempre lo hizo con amor. But he always did it with love. Y a veces solemos mirar a personas que gritan y ofenden, And sometimes we're accustomed to hear people that scream and yell, pero no con amor. but not with love. Ahora, por lo que miramos, Now from what we see, es muy posible que el ministerio de Juan el Bautista solo durase alrededor de unos 6 meses. it's very possible that John the Baptist ministry only lasted around 6 months. Pero de que impactó al pueblo, But in reference to, did it impact the people? impactó al pueblo. Yes, it did La impact. gente salía a escucharle. People would go out to hear him. Mandaban a los líderes mandaban a personas para preguntar, ¿quién eres tú, Juan? And actually, leaders would go and send people messengers saying, "Who are you, Pero John?" Juan siempre supo quién era. But John always knew who he was. Él dijo, yo soy la voz de uno que clama en el desierto. I am the voice of one who cries out in the dark, in the wilderness. Pero si miramos un poquito más adelante, But if we continue to see a little bit on forward, miraremos ya la aparición de nuestro Señor Jesucristo. we'll see the appearing of our Lord Jesus Christ. Juan el Bautista And John the Baptist mencionaba, mentioned, entre vosotros in the midst of you, hay alguien ya listo, there is someone already que es ready, mucho más grande que yo, who's even more greater than que I, fue antes que yo. who was before me. Y recuérdense una cosa, And remember one thing, Juan el Bautista había nacido antes que Jesús físicamente. John the Baptist was born physically before
Jesus. Pero cuando declaraba Él es antes que yo, But when he declared that it was before I, estaba hablando de su eternidad. he was referring to his eternity. Vayamos a Mateo en su capítulo 3, por favor. Let us go to Matthew chapter 3, please. Versículo 13. Verse 13. Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado por él. Mas Juan se oponía diciendo, yo necesito ser bautizado y tú vienes a mí. Pero Jesús le respondió, deja ahora, porque así conviene que cumplamos toda justicia. Entonces le dejó. And it says, Then cometh Jesus unto Galilee of Jordan, unto John, to be baptized of him. But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now, for thus it becometh us to be fulfilled all righteousness, and he suffered him. Todos sabemos que Juan el Bautista hablaba acerca del arrepentimiento Now we all know that John the Baptist was speaking in reference to repentance, y bautizaba a las personas que salían a él. and he would baptize those who would repent to him. Pero resulta que Jesús viene a Juan el Bautista But it results that Jesus goes to John the y cuando Baptist. Jesús le dice que debe de ser bautizado por Juan, And when Jesus says he has to be baptized by John, Juan no entiende, John cannot comprehend. porque él sabe que el que debe ser bautizado es él. Because he understands that who has to be baptized is him. Él había predicado hasta este instante He had preached until this instant que detrás de él venía alguien that after him came someone que los bautizaría con su Espíritu Santo. who would baptize them in his Holy Spirit. Y entonces Juan le dice a Jesús, And then Jesus tells John, yo necesito ser bautizado. I need to be baptized. Pero vemos la divina respuesta del maestro. But we see the undivine response of the master. Conviene que cumplamos toda justicia. It is beneficial that we fulfill all the righteousness. Versículos 16 y 17 Verse 16 and verse 17 nos hablan de este acto. speak to us over this act. Vamos a leerlo, pero luego lo vamos a estar analizando. We're going to read it, but later on we're going to be analyzing it. Y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua, y aquí los cielos fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma y venía sobre él. Y hubo una voz del cielo que decía, este es mi Hijo amado en quien tengo complacencia. And Jesus, when he was baptized, went up straightway out of the water, and lo, the heavens opened unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove, and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, This my beloved Son, in whom I am well pleased. Aquí miramos un acto que marca el inicio del ministerio del Señor Jesús. Here we see an act that marks the beginning of our Lord Jesus. Y me gustaría que analizáramos este acto And I'd like for us to analyze this act, para entender la importancia de este acto. to be able to contemplate and comprehend the importance of this act. Y primero analicemos lo que significa bautismo o la palabra bautismo. And let us analyze first what the word baptize means. Literalmente es sumergir en agua. Literally, it is defined as being submerged in water. Quizás hemos oído en muchas ocasiones acerca de bautizar. Perhaps we've heard in reference to baptizing. Y hemos oído acerca de bautizar por aspersión o por rociar. And we've seen, or we've heard perhaps baptizing by sprinkles or by small amounts. Y hemos oído acerca de el bautismo por inmersión. And we've also heard of the baptism by submersion. Pero cuando leemos la raíz de la palabra, But when we look at the root of the word, que dice que bautizar significa sumergir por completo, that means submerging completely, entonces entendemos por la raíz de la palabra then we can comprehend by the root of the word, que para ser bautizados so that one may be baptized, uno tiene que ser sumergido por completo. one needs to be submerged completely. Es la única manera de ser bautizados. It's the only way to be baptized. Ahora, que
¿Ha habido excepciones? That there has been exceptions? Sí, a través de la historia ha habido excepciones. Of course, throughout history there's been exceptions. Pero la regla es que seamos sumergidos por completo. But the rule is that we are submerged by whole. Ahora, analicemos un poquito. Now analyze a little bit. Si el Señor Jesús fue bautizado, If the Lord Jesus had been baptized, por lógica, by logic, nosotros sus seguidores us, his followers, tenemos que ser imitadores de Él. must be imitators of him. Mi amado hermano, Loving brother, a través de la historia, throughout history, vemos que algunas religiones, we've seen that some religions, algunas sectas, some sectors, algunas logias, some grupos, groups han practicado algún tipo de bautismo. have practiced some form of baptism. Incluso los satánicos practican un tipo de bautismo. Even Satanists practice some form of baptism. Esto es algo que se ha practicado. This is something that has been practiced upon. De hecho, el pueblo de Israel tenía, como ya lo vimos, Actually, the people of Israel, as we've just seen acerca de Juan el Bautista, over John the Baptist, también tenía algunos eventos had also certain events que desde el principio habían simbolizado esto que sucedería. that since the beginning they announced that something would occur from the beginning. Me gustaría leer algunos versículos And I would like for us to read a couple of verses que nos hablan acerca de estos actos simbólicos. that speak to us about these symbolic acts. Y vayamos primero a Éxodo capítulo 19, versículo 9. And let's go first to Exodus chapter 19, verse 9. Recuerda una cosa importante. Remember a very important thing. Todo lo que podemos encontrar en los primeros libros escritos de la palabra del Señor, Everything that we can find in the first scriptures written of the Lord, antes de los evangelios, before the gospel, nos van a mostrar varios símbolos o varias figuras acerca de lo que habría de suceder en los últimos tiempos. will show to us, demonstrate to us various symbols that will speak to us about the Lord. Y aquí podríamos mirar algunos. And here we'll find some. Estoy en Éxodo capítulo 19, versículo 9. I found in Exodus chapter 9, verse 9. Entonces Jehová dijo a Moisés, he aquí, yo vengo a ti en una nube espesa, para que el pueblo oiga mientras yo hablo contigo, y también para que te crean para siempre. Y Moisés refirió las palabras al pueblo a Jehová, y Jehová dijo a Moisés, ve al pueblo y santifícalo hoy y mañana, y laven sus vestidos, y estén preparados para el día tercero, porque el tercer día Jehová descenderá a los ojos de todo el pueblo sobre el monte de Sinai. And the Lord said unto Moses, Lo, I come unto thee in a thick cloud, that the people may hear when I speak with thee, and I believe thee forever. And Moses said unto the words of the people unto the Lord, and the Lord said unto Moses, Go unto the people, and sanctify them today and tomorrow, and let them wash their clothes, and be ready against the third day. For the third day the Lord will come unto the sight of all the people upon Mount Sinai. Lo que miramos aquí, What we see here como Jehová Dios iba a hablar con el pueblo de Israel, is how the Lord was going to speak directly to the people of Israel, pero el pueblo tenía que estar preparado, but the people had to be prepared. tenía que lavar sus vestidos They had to wash their para, clothing para poder presentarse delante de Jehová Dios. so that they could present themselves before Jehovah God. Porque, amado hermano, Because, loving brother, el pueblo de Israel the people of Israel había sido el botín de guerra had been the bouquet of war que había sido extraído cuando fue derrotado a Egipto. that was abstracted when confronting Egypt. Y aquí vamos a mirar, me gustaría que vayamos a Números en su capítulo 31, versículo 21 en adelante. And I'd like for us to go to Numbers chapter 31 and on forward. Dice así. It says in the following. Y el sacerdote Eleazar dijo a los hombres de guerra que venían de la guerra: esta es la ordenanza de la ley de Jehová ha mandado a Moisés. Ciertamente el oro y la plata y el bronce y hierro, estaño y plomo, todo lo que resiste el fuego, por el fuego lo haréis pasar, y será limpio.
bien que en las aguas de la purificación habrá purificarse, y haréis pasar por agua todo lo que no resista al fuego. And Elijah the priest said unto the men of war, which went unto the battle, and this be the ordinance of the law which the Lord commanded Moses. Only gold and the silver and the brass and the iron and the tin and the lead, everything that may abideth in the fire, ye shall make it go into the fire, and it shall be cleaned. Nevertheless, it shall be purified in the water of separation. And all that abideth not in the fire, ye shall go and make it go through the water. Cuando el pueblo de Israel llegase a conquistar, When the people of Israel would be able to conquer, o conquistaba, or would conquer, todo lo que era el botín de guerra, todo el premio de la guerra, all the rewards sought after the war tenía que ser purificado. had to be purified. Lo que podía ser purificado por el fuego sería purificado por el fuego. And what could be purified through fire would be purified through fire. Y lo demás tendría que ser purificado por el agua. And the rest had to be purified through water. De hecho, los sacerdotes cada vez que se presentaban delante del Señor tenían que ser preparados y purificados. Actually, all the priests, before confronting themselves before the Lord, had to be prepared as well. El Señor le dio una serie de leyes o estatutos Now, the Lord gave them a series of laws or rules acerca de la purificación. in reference to purification. En algunas ocasiones, And in some occasions, la purificación era de una manera ceremonial. the purification was in a event. Y en otras ocasiones había una ley sanitaria And there was also a sanitary law placed as well, por la cual se debían de regir. which one should guide themselves Por by. ejemplo, en Levítico capítulo 15 For example, in Leviticus chapter 15, habla acerca de esas leyes sanitarias. it speaks to us in reference to the sanitary laws. Pero más en lo que nos vamos a enfocar nosotros But more where we're going to be focusing on es en las leyes ceremoniales, en la ley ceremonial que existe. no more. In the eventful laws, Cada uno de los eventos que pasaron en el tiempo antiguo every single one of the events eran simplemente anuncios de la venida de nuestro Señor Jesús. they were simply announcements of our Lord and Savior. Recuerde, amado hermano, Remember, nosotros fuimos comprados a precio de sangre. loving brethren, that we were purchased by blood. Una guerra espiritual, A spiritual war, donde nosotros somos ahora el premio de esa guerra. where we are now the reward of that war. Me gustaría que estuviéramos con eso en nuestra mente. I'd like for us to have this in our minds. Ahora, pudiéramos leer muchos versículos que nos hablan acerca de eso, quizás. And we could perhaps read so many verses that speak to us in reference to this. Pero quiero culminar yendo a primera carta a los Corintios en su capítulo 10, versículo 1. But I want for us to culminate reading 1 Corinthians chapter 10, verse 1. Porque todo esto nos recuerda lo que iba a acontecer. Because this reminds us what will occur. Dice el versículo 1 así. Porque no quiero, hermanos, que ignoréis que nuestros padres todos estuvieron bajo la nube y todos pasaron el mar y todos en Moisés fueron bautizados en la nube y en el mar. Moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant how that our fathers were under the cloud and passed through the sea, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. Cada uno de los eventos que acontecieron Each and every single one of the events that antes de occurred la venida del Señor before the coming of our Lord solo eran símbolos de la venida del Señor Jesús. were simply signs of the coming of our Lord and Savior. Como ya leímos, And as we have already read, cuando el pueblo de Israel pasó en medio del mar, se abrió el mar, when the people of Israel passed through era the sea, un símbolo del bautismo. it was a symbol of baptism, Cuando los rodeaba la nube, where the clouds would surround them. era un símbolo del bautismo. It was a sign of Y baptism. también pudiéramos ir años mucho antes de todo esto. And we could even go various years prior to this. Por ejemplo, 1 de Pedro en su capítulo 3, versículo 20, For example, 1 Peter chapter 3, verse 20 nos habla acerca de la familia de Noé. speaks to us of the family of Noah. Y cómo la familia de Noé fueron
guardados en el diluvio, and how the family of Noah was guarded during the flood. que simbolizaba un tipo de bautismo también. That also symbolized a form of baptism as well. Recuerde, bautismo significa sumergir algo por completo. Remember, baptize means to submerge something by whole, by complete. Entonces, cada uno de aquellos que fueron escogidos por el Señor So each and every single one of them who were chosen by the Lord tuvieron que pasar por un bautismo. had to go through a baptism. Quiero que vayamos a Marcos en su capítulo número 7, versículo 4. I'd like for us to go to Mark chapter 7 and verse 4. Y aquí vamos a leer esto, And here we're going to be reading this porque vamos a darnos cuenta cómo nosotros los seres humanos because we're going to be noticing how us as human beings a veces no comprendemos lo que el Señor nos está diciendo sometimes don't understand what the Lord is saying to us. y tomamos las cosas de una manera religiosa And we take things as a religious format y solo repetimos algunos eventos and we only repeat certain events sin buscar la razón por la cual han ocurrido. without seeking the reason why they occurred. Y es lo que sucedía con el pueblo de Israel. And it's what occurred with the people of Israel. Repetían algunas cosas They would repeat certain y things simplemente las repetían sin valorarlas en realidad. and they would simply repeat them without valuing them. Hablando de purificación. Referring to purification. Estoy en el versículo 4. I'm found in verse 4. Y volviendo de las plazas, si no se lavan, no comen. Y otras muchas cosas hay que tomaron para guardar, como los lavamientos de los vasos de beber y de los jarros y de los utensilios de metal y de los lechos. And it says, and they that come from the market, except I wash and eat not of many other things there be, which they have received to hold, as washing of cups, of pots, of brass, of vessels, and of tables. Recuerden, el Señor les había enseñado a siempre estar preparados y purificados. Remember, the Lord had taught them to always be prepared, always be sanctified, always be ready. Pero ellos empezaron a hacer esto como una cosa simplemente religiosa. But they began to convert this as some form of religious. Y a veces nosotros podemos caer en ese mismo error. And sometimes we can also fall within the same mistake. Solo realizamos algunas reglas We only realize certain por rules pensar que a través de esas reglas because we think that throughout these rules, estamos obedeciendo al Señor. we're obeying the Lord. Y no entendemos que todas esas reglas And we don't understand that all of these nos rules están mostrando la misericordia del Señor. are speaking to us and showing to us the mercy of the Lord. Y ellos estaban tan alejados And they were so distant. que cuando el Señor se reveló no lo podían entender. When the Lord would reveal himself, they couldn't understand it. ¿Cuán peligroso es la religión? How dangerous is religion? La religión nos ciega. Religion blinds us. Y vamos a mirar esto. And we're going to be seeing this. Lucas en su capítulo número 11, Luke chapter 11, versículo 37. verse 37 says, Hablando aquí acerca de Jesús. we were speaking here in reference to Jesus. Luego que hubo hablado, le rogó un fariseo que comiese con él. Y entrando Jesús en la casa, se sentó a la mesa. El fariseo, cuando lo vio, se extrañó de que no se hubiese lavado antes de comer. And he spoke to a certain Pharisee and brought him to dine with him. And he went in and sat down to meat. And when the Pharisee saw it, he was marveled that he had not washed before dinner. Aquí miramos Here we see cómo la religión nos ciega. how religion blinds us. ¿Cuántas ocasiones How many times estamos mirando a un hermano are we seeing a y brother puede hacer muchas cosas buenas? and they could do many good things, Pero si no hizo algo religioso, nosotros no aceptamos lo que él hizo. but if he didn't do a certain religion thing, then we don't accept what he did. Estaba mirando la gran sabiduría del Señor, He was seeing the great wisdom of the su Lord, gran his amor, great su love, gran revelación. his great revealing, Pero como no se lavó, but because he didn't wash, ya no podían aceptar. they couldn't accept. Por eso cuidado, That's why we must be very careful. la religión puede cegarnos. Religion can blind us. Ahora miremos lo que nos dice el escritor
a los hebreos. And let us see what the writer here in the Hebrews tells us. Capítulo 9, versículo 9. Chapter 9, verse 9. Dice así, And it says, hablando de todas estas cosas que hemos estado hablando, speaking in reference to all these things which we are been saying, lo cual es símbolo para el tiempo presente, según el cual se presenta ofrendas y sacrificios que no pueden hacer perfectos en cuanto al conciencia al que practica ese culto, ya que consisten solo de comidas, de bebidas y de diversas abluciones. La palabra ablución significa lavamientos y ordenanzas acerca de la carne, impuestas hasta el tiempo de la reforma de las cosas. which was a figure for the first then presented, in which was offered both the gifts and sacrifice that could not make him that did the servant perfect, as presenting in a consistence, which stood only in the meats and drinks and deliverance washing, carnal ordinance imposed on them unto the time of reformation. Aquí miramos And here we see que todo esto habían sido símbolos, how all of these were symbols, pero que iban a concluir but were to conclude cuando todas las cosas fueran reformadas. when all the things will be Y reformed. eso está hablando acerca de la venida de nuestro Señor Jesús. And this is referring to the coming of our Lord Jesus. Lucas en su capítulo 16, versículo 16 dice lo siguiente. Now, Luke chapter 16, verse 16 says the following. Dice, la ley y los profetas eran hasta Juan. Desde entonces el reino de Dios es anunciado y todos se esfuerzan por entrar en él. The laws and the prophets were unto John. Since that time, the kingdom of God is preached, and every man presenteth unto it. Recuerden, los profetas Remember, the prophets y la ley and the laws estaban anunciando al Señor Jesús. are all announcing the Lord Pero Jesus. ahora Jesús estaba ahí. But now Jesus was here. Ahora, de ese instante en adelante se anunciaría el reino. Now, from that instant and on forward, the kingdom would be announced. Ahora, regresemos un poquito Now, let us return a little bit al bautismo de Juan. and the baptism of John. Vayamos nuevamente a Juan en su capítulo 1, Let us go back again to John, but John chapter 1, versículo 25. verse 25. Y le preguntaron, y le dijeron, ¿por qué bautizas si tú no eres el Cristo, ni Elías, ni el profeta? Juan le respondió diciendo, yo bautizo con agua, mas el que me envió, mas en medio de vosotros está uno a quien vosotros no conocéis. And they asked him and said unto him, Why baptizest thou then? If thou be not that Christ, nor in Elijah, neither in that prophet, John answered them, saying, I baptize with water, but there standeth among one of you whom ye know not. Aquí Juan el Bautista está diciendo, yo bautizo, Here, John the Baptist is saying, I baptize, pero hay alguien más grande que yo cerca ya, but there's someone more greater than I, close, que él los bautizará de otra manera. that he will baptize you in a different way. Porque recuérdese que Juan el Bautista Because remember, John the Baptist era el último de los profetas. was the last prophet. De ahí se predicaría el reino. From there, another preaching would be given, which would be the kingdom. Vayamos a un versículo paralelo, Mateo capítulo 3, versículo 11. Let's go to a parallel of this verse, Matthew chapter 3, verse 11. Dice así, It says the following. yo a la verdad os bautizo en agua para arrepentimiento, pero el que viene tras mí, cuyo calzado yo no soy digno de llevar, es más poderoso que yo, y él os bautizará en Espíritu Santo y fuego. Indeed, I baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Ahora, vayamos al versículo que tomamos como base, Now let us go back to the verse that we utilize as a basis, que es el versículo 13. which is verse 13. Dice así, lo voy a leer otra vez. I'm going to be reading it once again. Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado por él. Mas Juan se le oponía diciendo, yo necesito ser bautizado por ti, y tú vienes a mí.
Pero Jesús le respondió, dejad ahora, porque así conviene que cumplamos toda justicia. Entonces le dejó. Then Jesus from Galilee to Judea unto John to be baptized. But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and thou comest unto me? And Jesus answered and said unto him, Suffer it to be so, for thus becometh us to fulfill all righteousness. And then he suffered him. ¿Qué miramos aquí en este acto? What do we see here in this act? Bueno, Jesús dijo que tenía que hacerse así para cumplir toda justicia, en primer Jesus lugar. said that it had to be done in such so that everything would be fulfilled. ¿Qué podemos mirar también? What can we also see as well? Que Jesús se identifica con nuestra humanidad. That Jesus identifies with our humanity. ¿Y qué miramos también en esta porción? And what do we also see in this portion? Bueno, que el Padre dio testimonio acerca de Jesús, aprobándolo como hijo de él. Well, the Father gave the approval, approving him as son of him. Se oyó una voz There was a voice diciendo, saying, este es mi hijo amado en quien tengo complacencia. This is my beloved Son in whom I am well pleased. Automáticamente vemos que después del bautismo Automatically, we see that after the baptism, inicia el ministerio de Jesús. initiates the ministry of Jesus. Pero me gustaría que analizásemos esto, amado hermano. But I'd like for us to analyze this, brethren. El bautismo de Jesús The baptism of Jesus también es una declaración is also a declaration de que pocos años adelante that a couple of years on forward, Jesús iba a ser. Jesus would be. ¿Qué hizo Jesús por nosotros? What did Jesus do for us? Bueno, nosotros sabemos que murió, Well, we know that he died, que fue sepultado that he would be buried, y que resucitó. and that he would resurrect. Lo que miramos o vamos a mirar en algunos minutos What we see, or we're going to see in a couple of es minutes, que para nosotros, is that for us, cuando somos bautizados, when we are baptized, es lo que simboliza that's what it means. morir con Cristo, To die with Christ, ser sepultados con Cristo to be buried with Christ, y resucitar con Cristo. but also resurrect with Christ. Aunque este acontecimiento ya pasó, Although this happening has already occurred, también ahora es un símbolo it is also a symbol de lo que está por venir para nosotros. of what will come to us. Recuérdese, Remember, usted you será transformado, will be transformed, tendrá un cuerpo glorificado. will have a body Y es glorified. lo que el Señor Jesús estaba anunciando. And it's what the Lord was trying to announce. Voy a morir, I'm going to perish, voy a ser sepultado but I'm going to be buried, y voy a and I resucitar. will also resurrect as well. Me gustaría que miremos lo que nos dice Mateo en su capítulo 28. I'd like for us to see what Matthew chapter 28 narrates us. Porque surge esta pregunta. Because arises this question in us. Jesús fue bautizado, nosotros también tenemos que ser bautizados. Jesus was baptized. Do we also have to be baptized as well? Bueno, todos sabemos la gran comisión. Well, everybody knows the Great Commission. Empieza capítulo 28, versículo 19, It starts off in Proverbs, Matthew chapter 28, verse diciendo: toda autoridad, a toda potestad se me es dada en el cielo. 19, telling us, all power is given unto us from heaven, Por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones, saying, Go ye therefore and teaching all nations, baptizing them, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, Y añade, enseñándoles que guarden todas estas cosas que yo os he mandado. teaching them to observe and all these things whatsoever I have commanded you, that you may always even unto the end of the world. Definitivamente todo aquel que ha aceptado a Jesús tiene que ser bautizado. Without a doubt, everyone who has accepted Jesus Christ has to be baptized. Tenemos que vamos a mirar algo. But we are going to be seeing something. Muchas personas piensan que al ser bautizados automáticamente serán salvos. Many people think that being baptized automatically they're going to be saved. Y de acuerdo a lo que leemos en la palabra, no nos enseña esto. And according to what the Word teaches us, this doesn't say that. Hemos visto que algunos padres, incluso con el afán de que sus hijos sean salvos, And we've seen that certain parents, that with the affair of them desiring that their children be saved, los bautizan de pequeños. they baptize them from a very young age. Ahora vamos a mirar si es algo que lo avala la palabra. Now let's see if the Word has its back on this. Antes de responder esto, me gustaría que miremos históricamente lo que sucedió con la iglesia. Before reading this, I'd like for us to see historically what has happened with the church. Para eso vayamos al libro de Hechos y solamente voy a mencionar citas rápidamente. And with this, I'm only going to be reciting sites very quickly. Por ejemplo, en Hechos en su capítulo 2, For example, within the book of Acts, chapter 2, usted va a ver la conversión de
3,000 personas we're going to see the conversion of 3,000 people y un llamado a ser bautizados. and a calling of being baptized. Si vamos al capítulo 8, If we go to chapter 8 of Acts, vamos a mirar we will see la conversión de algunos samaritanos the conversion of some Samaritans y de un eunuco and of an eunuch que también fue bautizado. that was also as well En baptized. el capítulo 9 In chapter 9 of vamos Acts, a mirar la conversión del apóstol Pablo we will see the conversion of the apostle y Paul, también fue bautizado. and he was also En baptized. el capítulo 10 In chapter 10, vamos a mirar la conversión de Cornelio y las personas que estaban con él we're going to see the conversion of Cornelius and those who were with him, y también su bautismo. and also his baptism. En Hechos capítulo 16 In Acts chapter 19, vamos a mirar la conversión de Lidia, de su familia y también del carcelero. we're going to see the conversion of Lydia and the one who would be the one who would imprison him. En el capítulo 18 And in chapter 19, vamos a mirar la conversión de algunos de Corintio. we're going to see the conversion of some of the ones in Y en Corinthians. el capítulo 19 In chapter 19, vamos a mirar la conversión de algunas personas de Éfeso. we're going to see the conversion of certain people from Ephesians. Desde luego tendríamos que mirar cada una de estas porciones. Now, without a doubt, we would have to analyze each and every single one of these portions. Pero lo que vamos a mirar, si las leemos cada una de ellas, But if we're going to see, and what we're going to see when we read all of them, es que todas las conversiones y bautismos tendrán algo en común. is that all the conversions and all of them will have something very common. Que todas las personas, That all of these en people, primer lugar, first place, escucharon el Evangelio. heard the gospel. Nadie puede ser bautizado si no ha escuchado el Evangelio. Nobody can be baptized without hearing the En gospel. segundo lugar, Second point que creyeron al Evangelio. is that they believe the gospel. No es solo escucharlo, It's not only about hearing it, es creer en el Evangelio. it's about believing in the gospel. Hasta ahorita Until this point, todavía no es suficiente, it's still not enough. porque no solo es escucharlo, Because it's not only to hear it, no solo es creerlo, it's not only about believing it, sino hay que arrepentirse. but we also must repent. Y aquí en esta área, And here in this area, algunos se quedan atorados, some people get stuck porque hay dos clases de arrepentimiento. because there are two types of repentance. Voy a poner un ejemplo simple. I'm just going to place a simple example. Cuando los dos seguidores de Jesús traicionaron a Jesús, When the two followers of Jesus betrayed Jesus, hablando acerca de Pedro referring to Peter y hablando acerca de Judas, and referring also to Judas, ambos both se arrepintieron en cierta manera. repented in a certain extent. Entonces, vemos dos tipos de arrepentimiento, We see two types of repentance, pero solo uno es válido. but one is only valid. Aquel arrepentimiento The repentance que te lleva a pedir perdón of asking you and takes you to ask for y a forgiveness transformar tu vida. and transform your life. Entonces, So then, hay que oír el Evangelio, we must hear the gospel, hay que creer el we Evangelio must believe the gospel, y hay que arrepentirse. and we must repent. Y es donde viene la ayuda del Espíritu Santo. And that's where the help of the Holy Spirit Porque el takes, Espíritu Santo trae convicción a nosotros because the Holy Spirit brings y conviction on nos you hace entender and makes you la understand situación en la cual estamos. the situation in one is Y found. entonces viene un verdadero arrepentimiento. And there a true repentance is found. Después hay que aceptar a Jesús Then we must accept Jesus, o darle oportunidad para que Él nos haga una nueva criatura. or give the opportunity so that He would make us a new creature. Y después sí podemos ser bautizados. And then, yes, we can be baptized. Entonces lo que yo he mencionado ahorita So then what I've mentioned until this es lo point, que literalmente ocurrió con cada una de las conversiones que he mencionado. it's what literally occurred with each and every single one of the conversions being mentioned. Algunos dirán, Some may say, ¿y cuánto tiempo nos llevará esto? and how long would this take us? Bueno, amado hermano, Well, loving brother, cuando miramos la historia del libro de los Hechos, when we look at the history or the book of Acts, nos daremos cuenta que cada una de las personas que escucharon el evangelio o el mensaje we may know that every person who listened and heard to the gospel son personas que ya tenían conocimiento, were people who already had understanding. solo necesitaban iluminación, They just needed illumination. entender lo que habían ya sabido. Understand what they already had heard. Pero en el caso de un pueblo alejado del Señor, But in the case of people separated from the Lord, necesitará más tiempo they would need more time porque necesita conocer realmente a Jesús. because they really need to know of Jesus. Mira, amado hermano, Look, loving brother, hay personas there are people que tienen 10 o 15 años en la iglesia, who have 10 or 15 years in the pero gospel, aún no han conocido a Jesús. in the church, but have not yet Han oído el mensaje, known Jesus, and they've heard the message, han creído el mensaje, and they've believed the message, pero no se han arrepentido. but they have not repented.
o su arrepentimiento no ha sido genuino. or the repentance hasn't been genuine. Ahora, por eso es importante que nosotros entendamos esto. So that's why it's so important that we understand this. Entonces, para ser bautizados, So one would be y baptized. con esto cierro, And with this I close. hay que oír el mensaje de Jesús. You must hear the message of the Lord. Desde luego hay que entenderlo, Without a doubt, you have to understand hay it. que creerlo, You have to believe it. hay que arrepentirse, One has to repent. hay que entregarse a Jesús, One has to give themselves to Christ. hay que estar seguros de que uno ha nacido de nuevo. One has to be sure that they've been born again. Entonces después puede uno ser bautizado. Then one can be baptized. Es importante que nosotros seamos bautizados. It is important that we may be baptized. Otros hacen una pregunta, Some and ask the question, la siguiente pregunta. the following question: ¿El bautismo nos limpia de pecados? Does baptism cleanse us of all sin? Mire, vamos a leer algunos versículos Well, let us read certain verses, y de ahí vamos a sacar la conclusión. and from this we're going to derive our conclusion. Yo creo que hasta aquí podíamos sacar una conclusión antes de seguir. I think that from here we can obtain a conclusion already. Esa es la primera pregunta. This would be the first question. ¿Será bíblico que los niños sean bautizados? Is it biblical that children be baptized? Que nos respondamos esta pregunta And that we respond to this question con lo que hemos mirado hasta este instante. until what we've seen until this instant. Si un niño ha oído el mensaje, If a little one has heard the message, si ha entendido el mensaje, has understood the message, si se ha arrepentido, has repented, si ha entregado su vida a Jesús, has given their life to Jesus, si ha tenido una nueva vida, has been a new life in them, entonces sí pudiera bautizarse. then yes, they could be baptized. Pero si no, But if not, entonces no. then no. Leamos los siguientes versículos para poder tratar de responder la siguiente pregunta. Let us read the following verses to be able to understand the next question. ¿Cuál es la pregunta? What would be the question? ¿El bautismo me limpia de pecados? Can baptism cleanse me of all sin? Romanos 10, versículo 8. Romans chapter 10, verse 8, I apologize. Dice, ¿más qué dice? Cerca de ti está la palabra, y en tu boca y en tu corazón. Esta es la palabra de fe que predicamos. Que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo. But what saith it? The word even in thy mouth and in thy heart, that is, the word of faith, which we preach, that thou if confess with thy mouth that the Lord Jesus shall be delivered and shall believe in the heart that God hath risen from the dead, thou shalt be saved. Dice la última frase, It says the last phrase, serás salvo. thou shalt be saved. Ahora, ¿qué enfatiza aquí? Now, what does it emphasize here? ¿Será que enfatiza la confesión? Could it emphasize confession? ¿O será que enfatiza el creer en su corazón? Or should it emphasize the believing in the heart? Yo creo que enfatiza que creamos en el corazón. I believe that it emphasizes within believing in thy heart. Por eso tenemos un poco de problema That's why we have a little bit of problem con querer hacer que las personas confiesen a Jesús with wanting people to confess to Jesus sin haber creído. without believing it. Y eso regularmente, este error regularmente lo cometemos los predicadores, And regularly, us as preachers are accustomed to make this mistake, tratando de forzar a las personas para que acepten a Jesús. trying to force people to accept Jesus. Y a veces los pasamos a fuerzas And sometimes we bring them by force y acepta a Jesús and say, accept Jesus, y entrégale tu corazón. and give your heart to Jesus. Pero no ha habido convicción. But there has not been Tiene conviction. que haber convicción. There must be conviction. Tiene que creer en su corazón. They must believe in their hearts. ¿Qué tiene que creer en su corazón? What do they have to believe in their Bueno, que hearts? Jesús entregó su vida por él, That Jesus gave his life for que him, fue sepultado that was buried y que resucitó. and rose from the dead. Entonces será salvo, dice. And then he will be saved. Leamos otra porción bíblica. Let us read another biblical portion. Mateo en su capítulo 26, versículo 28. Matthew chapter 6, 26, verse 28. Frases de Jesús, Phrases textualmente. from Jesus textually. Dice, porque esta es mi sangre del nuevo pacto, que por muchos es derramada para remisión de pecados. For this is my blood of the New Testament, which is shed for many resubmission of sin. ¿Qué nos enfatiza aquí? What is emphasized ¿Qué here? es lo que limpia los pecados? What cleanses of sin? Dice, la sangre de Jesús. Well, the blood of Christ. Leamos Apocalipsis capítulo 1, versículo 5. Let us read Revelation chapter 1, verse 5. Y de Jesucristo, el testigo fiel, el primogénito de los muertos y el soberano de los reyes de la tierra, al que nos amó y nos lavó de nuestros pecados con su sangre. And from Jesus Christ, who is the faithful witness
and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loveth us and washed us of our sins in his own blood. Dice las últimas frases The last phrase is saying que nos amó y nos lavó de nuestros pecados con su sangre. that he loved us and washed us of our sins with his own blood. Primera de Juan capítulo 1 versículo 7. 1 of John chapter 1 verse 7. Porque si andamos en luz, como Él está en luz, tenemos comunión unos con otros. Y la sangre de Jesucristo, su Hijo, nos limpia de todo pecado. For if we walk in the light as he in the light, we are fellowship of one with another. And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. Miramos hasta ahorita Here we see until this que instant lo que nos limpia that what actually cleanses es el us sacrificio de nuestro Señor Jesús. is the sacrifice of our Lord Jesus. Ahora vamos a leer un versículo que se encuentra en Hechos en su capítulo 2, Well, let us read what is found in Acts chapter 2, versículo 37 verse 37, en adelante, and on forward. que pareciese But it would seem que nos dijese otra cosa. it would tell us something else. Leamos. Let us read. Al oír esto, se compungieron de corazón y dijeron a Pedro y a los otros apóstoles: varones hermanos, ¿qué haremos? Pedro les dijo: arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. And when they heard this, they were prickled in their heart, and said unto Peter, and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sin, that ye shall receive the gift of the Holy Ghost. A veces cuando leemos el versículo 38, Sometimes when reading verse 38, pareciese que nos está diciendo it could seem like it's saying que si nos bautizamos, that if we baptize us, seremos perdonados. we will be forgiven. Pero lo que está enfatizando toda la porción bíblica What the whole biblical portion is emphasizing es que ellos debían de aceptar el sacrificio de Jesús. is that they had to accept the sacrifice of Jesus. Cuando leemos atrás, When we read back, nos daremos cuenta cómo el apóstol we will understand when the apostle declara, declares enseña and teaches que ellos habían rechazado a Jesús y ellos lo habían crucificado. that they had taught about Jesus Christ and that they had crucified him. Por eso ellos That's why they, debían de arrepentirse. Pero note en el versículo 37 but note in verse 37 que ellos ya se habían arrepentido de corazón. that they had already repented in their heart. Por eso eran llamados a ser bautizados. It says that's why they were called to be baptized. Entonces, yo creo que estas porciones responden la pregunta. So I believe that these portions respond to us the following. Ahora, amado hermano, Now, loving brethren, si el bautismo no perdona nuestros pecados, if baptism does not cleanse us of our sin, ¿por qué debemos de ser bautizados? why would we want to be baptized? Bueno, recordemos lo que significa ser bautizados, literalmente. Remember what baptism means, or baptized means literally. Literalmente ser introducidos por completo. It means to be introduced by whole. Cuando nosotros somos bautizados, When we are baptized, somos introducidos por completo, we are introduced by whole de una forma simbólica, in a symbolic way. en lo que es el cuerpo de Cristo, lo que es el reino del Señor. And what is the body of Christ? What is the kingdom of Por God? eso es importante que nosotros seamos bautizados. That's why it's so important that we be baptized. ¿Qué significa? Ya lo mencionamos, pero vamos a repetirlo. Now, what does it mean? We've already mentioned it, but we're going to repeat it once again. Cuando nosotros somos bautizados, los que hemos sido bautizados, When we have been baptized, or those who have already been todos baptized, sabemos, we all know cuando somos sumergidos, that when we are submerged, estamos simbolizando que morimos con Jesús. we're saying that we have died with Christ. Cuando estamos sumergidos por completo, When we are submerged by whole, by complete, simbolizamos que estamos muertos con Cristo. we are meaning that we have died, and Cuando somos levantados, when we are picked up, es que hemos sido resucitados is that juntamente con we've been Cristo. resurrected with Jesus Christ. Leamos alongside. algunas porciones bíblicas que nos hablan de esto. And let us read some biblical portions that speak to us in reference to this. Romanos en su capítulo 6, Romans chapter 6, versículo 3 en adelante. verse 3 and on forward.
¿O no sabéis que todos los que hemos sido bautizados en Cristo Jesús hemos sido bautizados en su muerte? Porque somos sepultados juntamente con Él para muerte por el bautismo, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también vosotros andemos en vida nueva. Know ye not that so many of them that were baptized in Jesus Christ were baptized into the death? Therefore we were buried with him by baptism unto death, that like as Christ rose up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Ahora, leamos el versículo 5 en adelante. Let us read verse 5 and on forward. Nos sigue hablando de lo mismo. It continues to speak to us about the same. Porque si fuimos plantados juntamente con Él en la semejanza de su muerte, así también seremos en la de su resurrección. Sabiendo esto, que nuestro viejo hombre fue crucificado juntamente con Él, para que el cuerpo del pecado sea destruido, a fin de que no sirvamos más al pecado. For we have been planted together in the likeness of his death, we shall also be also in the likeness of resurrection, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we shall not serve sin. Aquí nos habla acerca de lo que simboliza ser bautizados. Here it speaks to us about what it means or symbolizes to be baptized. Leamos otro par de versículos. Let us read a couple of verses. One more. Colosenses capítulo 2, versículo 12. Colossians chapter 2, verse 12 Dice así: tells us the following. sepultados con Él en el bautismo, en el cual fuisteis también resucitados con Él, mediante la fe en el poder de Dios que le levantó de los muertos. And where it says, buried with him in baptism, wherein also ye were risen with him, through the faith of the operation of God, who hath risen him from the dead. Risen from the dead. Mi amado hermano, Loving brother, lo que miramos a través de la Escritura what we see here throughout the scripture es que el bautismo is that baptism no es un prerequisito para ser salvos, is not a prerequisite to being saved. es un acto de obediencia, It's an act of obedience. es una proclamación pública It's a proclamation publicly de que creemos en Cristo that we believe in y Christ del acto que ha realizado por nosotros. and of what the act that was realized. Cuando lo realizamos nos identificamos con Él. When we realize this, we identify with him. Algo que enfatiza el Señor o elogea el Señor Something that the Lord emphasizes with this a través de la Escritura throughout the scripture es la fe. is faith. Y la fe And faith produce obediencia. produces obedience. Si nosotros nacemos de nuevo, If we have been born again, tenemos que tratar de llenar todos los requisitos que el Señor nos ha puesto. we must desire to try to fill up all the requirements that the Lord has placed. De hecho, el Señor ha establecido 2 celebraciones para su iglesia. Actually, the Lord has established two celebrations, festivities for the church. Una es One would be el bautismo baptism, y otro es and the second one would be la cena del Señor. the Last Supper. Y ambos, And both, si las analizamos, if we would analyze nos them, están recordando lo mismo. reminding us the same thing. Cuando una persona es bautizada, When one is baptized, nos recuerdan it reminds us que Jesús murió, that Jesus died, que fue sepultado that was buried, y que resucitó. and was risen. Nos recuerdan And it reminds la us esperanza que tenemos en Él. the hope that we have in him. Que así como Él tiene un cuerpo glorificado, That just as he holds a glorified body, todo aquel everyone que está en Él who is in him tendrá ese mismo cuerpo glorificado. will also have that same glorified body. Cuando celebramos la cena del Señor, Now when we celebrate the Last Supper of the Lord, lo mismo repetimos. the same thing we repeat. Recordamos el sacrificio de Jesús, We remind ourselves of the sacrifice of the Lord recordamos Jesus. su muerte, We remind ourselves of his death. recordamos su resurrección We remind ourselves of his y resurrection. recordamos su promesa. And we remind ourselves ¿Cuál of es his su promise. promesa? What is his promise? Que vendrá por su iglesia, That he will come for his church. que seremos transformados, That we would be transformed. que seremos resucitados juntamente con Él. That we will be resurrected with him alongside him. Por eso es importante, amado hermano, That's why it's so important, que brother. nosotros, los que hemos nacido de Who nuevo, have been born again. practiquemos
practice, realicemos realize esto que es un acto de obediencia. this act is an obedience. Yo le invito I invite you a que analicemos lo que hemos hablado, that you analyze everything that was spoken que today, meditemos lo que hemos estado mirando en este that instante, you meditate on what was shared today, y que realicemos lo que el Señor nos permite. and that we realize what the Lord allows us. Es lo que podemos aprender en este primer inicio It's what we can learn in the first beginning del ministerio de Jesús. in the ministry of Jesus. Note, No, antes de que sigamos hablando más de sus milagros, before speaking more over his miracles, de sus prodigios, of his preaches, de sus señales, of his lines, miramos a Jesús we see Jesus yendo con Juan el Bautista, going to John the Baptist, llenando todos los requisitos, filling up all of the y requirements, miramos cómo el Padre and we see how the Father habla desde el cielo speaks from heaven y declara and declares que este es su Hijo amado, this is his Son, quien le ha placido, who he is well pleased in, ha obedecido. and has obeyed. ¿Qué le parece si nos ponemos de pie y, How would it si- seem if we stand up y analizamos lo que hemos escuchado and we analyze what we heard, y permitamos que el Señor and we allow that the Lord ministre en nuestras vidas? minister upon our lives? Padre Celestial, en este instante nos acercamos delante del trono de su divina gracia.